Halo semuanya, perkenalkan nama saya Yanuaria Lisyani Leki. Saya mahasiswa D4 Kebidanan Universitas Kediri. Di sini saya akan mempraktekkan pijat dengan batuk pilek pada bayi dan anak. Pertama-tama yang perlu kita perhatikan adalah persiapan ruangan yang nyaman. Kemudian pastikan bayi atau anak merasa nyaman dan tenang. Kemudian yang perlu kita siapkan adalah minyak terapi. Kita mengoleskan minyak terlebih dahulu. Mulai dari pangkal tangan seperti ini. Gerakan pertama, kita melakukan pemijatan seolah-olah seperti lakukan sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita lakukan gerakan yang sama pada kaki yang sebelah kiri. Sebelumnya kita mengoleskan terlebih dahulu minyak terapi. Mulai dari pangkal paha kita lakukan gerakan yang sama seolah-olah seperti memerah susu sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerakan berikutnya kita sedikit mengangkat kaki, kemudian kita lakukan pemutaran telapak kaki. Lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. Pertama kita melakukan gerakan putar ke arah kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian lakukan putaran ke arah sebaliknya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lakukan gerakan yang sama pada kaki yang sebelah kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kemudian lakukan putaran ke arah sebaliknya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Langkah yang berikutnya adalah kita menggunakan jari jempol dan jari telunjuk kita untuk menarik secara perlahan setiap jari kaki. Gerakannya seperti ini. 1, 2, 3, 4, 5. Ulangi gerakan ini sebanyak 8 kali. Kemudian kita melakukan gerakan yang sama pada kaki yang sebelah kiri. 1, 2, 3, 4, 5. Lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. Adalah pada tangan, yaitu kita melakukan gerakan seperti pertama pada kaki itu, yaitu seolah-olah seperti memerah susu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Lakukan gerakan yang sama pada tangan yang sebelah kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerakan yang berikutnya adalah kita memutar pergelangan tangan. Kita memutar ke arah sebelah kanan sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kemudian putar ke arah yang berlawanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lakukan gerakan yang sama pada tangan yang sebelah kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Putar ke arah yang berlawanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gerakan berikutnya adalah kita menarik setiap jari menggunakan jari jempol dan jari telunjuk kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lakukan gerakan yang sama pada jari yang sebelah kiri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kita melakukan pemijatan pada bagian dada. Tangan kita terkatup, kemudian kita letakkan pada bagian dada. Kita melakukan gerakan keluar sehingga tangan kita yang terkatup terbuka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adalah kita melakukan pemijatan di bagian muka. Kita menggunakan jari telunjuk kita letakkan pada bagian hidung di area bawah mata. Gerakannya seperti ini. Sampai ke pangkal telinga, kemudian sampai ke leher. Lakukan gerakan ini sebanyak 3 kali. Langkah yang terakhir adalah kita melakukan pemijatan di daerah bagian belakang. Gerakannya seperti ini. Kita melakukan gerakan dari atas sampai ke bagian pantat. Lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beberapa langkah pijat batuk pilek pada bayi dan anak. Sekian dan terima kasih.